Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bwairire buya omwanche omorigereria bw'egeteseni gi'ensoko nomogoko one ng'a nogenderete gotobwatia ase emeroberi y'ogokogokia, eyogogosemia boigo neyogokomanyia ime y'egeteseni ekemo gioka ime na isiko ya Gusii egeteseni gi'ensoko. Nakwariganire ase chinsa echi iga ikomi ase omogoro bo rero ase ogochia gokomanya chiripoti echio chiatoikeire ase emesa yaito y'oboraria koreng'ana buna chiatoikeire ase chingaki echi iga gingosaba ng'a Tobwatie egari ase emetandao yaito, twakobekeire aya amo nayande amange. Erieta riane n'Edina Mora. Morai bwense omosike William Ruto emambia ye rituko ria rero nigo abeke ase omoswada bwe chibesa chiria chikogenda ase chikaunti ime y'enyomba y'obogambi omochie o Nairobi Aya magega y'amatuko make igo goeta, ekero ebunge yaetete omoswada bwe chibesa bw'omwaka chilifu bibere emerongo ebere na isano nemo chilifu bibere emerongo ebere na isano na ibere, oyio ore neng'usanano gati y'ebiombe ao ao, naboigo ensemo y'Abakenya. Year 2024-2025 and the balance be shared on the basis of a basic to present the vellum copies of the bill for your consideration and assent. Good morning, Your Excellency. Permit me with your kind permission to present for your assent the County Allocation of Revenue Bill, Senate Bills number 10 of 2026. This is a bill that was introduced in the Senate by the Senator for Mandera County, Mandera County, Chairman of the Budget, Finance and Budget Committee of the Senate, Senator Ibrahim Ali Roba. Pursuant to Article 218 of the Constitution. The bill sets out in a schedule. Your Excellency, the bill also sets out budget ceilings for recurrent expenditure. Your Excellency, sir, I now invite you to hand over the copies of the Act to His Excellency the Deputy President, Prime Cabinet Secretary, Honorable Solicitor General for publication into law. Thank you. Thank you. Nomosike William Ruto boigo omobaso rero nigo aigora oboraro bw'epara ya Ngong'a ase chinsemo chia Junction Mall eyio erakonye gotanga ogotikinyana gwe chigari ase chinsemo echio. Omorai bwense otebire oboraro obwo nigo borachie kororobia obosombi ime y'ense ya Kenya boigo na korusia gose okoichorana gwe chigari ase chinsemo echio na gokora obosombi bw'abanto boigo namagenderero gosuka motwe. Every great city reaches a moment when its ambition begin to outgrow its infrastructure. Nairobi reached that moment many years ago. For too long, congestion has imposed a heavy cost on our economy and on the daily lives of our people. It has delayed workers on their way to earning a living, increased the cost of doing business, kept traders away from customers, and taken precious time away from families. Congestion is not merely a transport challenge. It is an economic challenge. Every hour lost in traffic is an hour of productivity forfeited, income delayed, and opportunity diminished. That is why we are here today. The Ngong Road Naivasha Road flyover is a strategic investment in the efficiency, productivity, and competitiveness of our capital city. This Kenya shillings 3.8 billion project removes one of Nairobi's most persistent traffic bottlenecks by separating traffic, improving safety for motorists, pedestrians, and cyclists alike and busiest corridors. This is what modern infrastructure should do. Reduce travel time, lower the cost of transport, improve road safety, and make cities work better for everyone. Abwo abwo omosike Ruto orire eira y'ogochia gokora amaonchorerio amanene ase omochie o Nairobi ase okoenekia chipaara chiamesire, chichiiro chiaagachirwe boigo na koagacha chinyomba chi'oboraro ase aborokigwa be chiyunivasiti ao ao. Boigo nigo abamochirie baria bakoamereria amagenderero aria agokora buna tibari na ande onsi ayio bagokonya ense ya Kenya naro ase atebire nachie kogenderera koenekia amagenderero ase chinsemo chionsi ime ya Kenya atari gotangwa nonde. Ati wanasema watakuja kusimamisha housing. Wale watu ni wazembe sana bwana, wale watu ni mafala sana wale, bure kabisa. Sijui kama tunaelewana watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Sikizeni watu wa Nairobi, hii Nairobi City, hii Nairobi City, ile manyumba tunajenga Nairobi City saa hizi zinaendelea ni nyumba 75,000 ya watu wa Nairobi. Tuko na nyumba zingine 50,000 tumeipangia. Budget tumeweka ya Nairobi County ni zaidi ya bilioni 170 kubadilisha city ya Nairobi. Residents wa city wa Nairobi watakuwa wanaishi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna usafi, kwa sababu sura ya Nairobi ndio sura ya Kenya. Hapa hapa Nairobi tunajenga soko 17 mpya inaendelea. Hapa hapa Nairobi tunajenga hostels ya vijana wetu, universities zote, KMTC zote, vijana 6,000 wa Nairobi. Wale vijana wanasoma hapa Nairobi tunawajengea hostels kwa sababu tunataka vijana waishi mahali pazuri, wasome vizuri, wakuje watusaidie kusukuma Kenya yetu mbele. Saa hizi pale Kigomba tunaendelea kujenga soko. Kuna watu wengine walienda kuambia watu wa Kigomba ati tusijenge soko, na soko ni mahali, mahali ambapo inafanya biashara ya wananchi, na wale walienda kuambia watu wa Kigomba ati tusijenge soko ni watu hawafanyi biashara Kigomba, hawanunui Kigomba, ni watu wananunua hapa Karen, watu wananunua kule kwa The Hub, watu wanaenda kule sijui Sarit Center, alafu unaenda kumwambia mwananchi anakaa Kigomba ati tusimjengee tusimjengee soko. Kwani unawabeba wananchi ufala kiasi gani? Wale watu ni bure sana bwana, si ndio? Tuendelee namna hiyo. Mimi nawauliza Nairobi, nijenge hizi barabara, niunganishe stima, tujenge Talanta, tujenge Bomas, tupange mambo ya kilimo. Boigo omowaziri bw'obochenu Aden Duale oraire omoroberio bw'okorika abanyagetari b'ebirengo ao ao abwo bamanyekanete buna chintane abwo barase ekerengo gie chiribu ikomi na ibere chimisano na ibere na emerongo ebere gochia ase chinyagetari ao ao ime ya Kenya. Omowaziri oenekire buna serikali yabekire chibilioni kianda enuguta isato erio goikerania omoroberio oyio ase okoimoka igoro ebirengo bia obochenu boigo amo na obokoreri bwa obochenu ime y'ense. 75 medical officers interns, 69 dental officers interns, 616 pharmacist officers interns, 2,424 Bachelor of Science Nursing Officers Interns, 705 Bachelor of Science Clinical Officers Interns, and finally 2,096 Clinical Officers Interns Diploma. This achievement represents more than a workforce deployment. It is an investment in Kenya's national health security. A resilient health system depends on a sufficient, competent, and equitably distributed health workforce, which is capable of responding to disease outbreaks, maternal and newborn emergencies, trauma, non-communicable diseases, and every emerging public health challenge in our country. Every intern joining our facilities today strengthens Kenya's capacity to detect, to prevent, and respond to health threats while ensuring that essential services remain available to every of our citizens. The government has therefore committed 9 billion 365 million in the 2026-2027 financial year to finance this internship program. It is one of the largest annual investment in the health workforce development in our nation history. On the onset, I want to thank the President, the National Treasury, Parliament for prioritizing this funding, and colleagues at the Ministry of Health. Nensemo yende omowaziri bw'obokoreri bw'emeremo y'eserekari Geoffrey Ruku oboririe abamenyi ba Mount Kenya tibasegetwa n'abanasiasa bande komwanga omorai bw'ense William Ruto ase okong'ainwa buna nigo abangete. Otebire abarai abange ime y'eserekari nigo baruete korwa ase orogongo rwa Mount Kenya naboigo amagenderero amange aria omorai bw'ense akorire chinsemo chionsi chia Mount Kenya. Sasa nimesikia watu wengi, viongozi wengi wa Kiambu, viongozi wa Nyeri, viongozi wa Murang'a wanasimama wanasema Waziri Ruku anachukia Wakikuyu zaidi kwa yale matamshi ambayo anasema. Mimi hakuna Mkikuyu yoyote nachukia, siwezi chukia watu yangu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atasimama ati aseme waziri anachukia Wakikuyu, hiyo ni porojo, hiyo ni uongo na sijaiona mahali popote ambaye kulikuwa na kongamano akafanywa kama kiongozi wa jamii ya Wakikuyu, na sio Wakikuyu peke yake. Anasema vile vile ni yeye ndiye kiongozi ya jamii yote ya Mlima Kenya. Anachochea, anaweka uchafu katika roho ya wananchi wa mlima, akisema ati jamii ya mlima inaonewa na serikali ya William Ruto. Inaonewa na serikali ya William Ruto namna gani, wakati mawaziri wengi wao katika serikali ambao wametoka kwa hii mlima? Inaonewa na serikali ya Mheshimiwa William Ruto wakati PSS, directors, chairman wamenjaa, wakati maendeleo ya wananchi, soko imejengwa ya 308 million hapa Gatundu North, Huduma Center imefunguliwa, court imefunguliwa, na hiyo yote ni mipango ya Mheshimiwa William Ruto na serikali yake, kumaanisha anatia bidii, anajituma, anapenda jamii ya watu ya Mlima Kenya. Kwa hivyo tusije tukaitikia kuwekwa chuki katika roho zetu na mtu mmoja ambaye alishindwa kazi yake. Nabaonchoreria ase echiro ya Kaplong ime ye county ya Bomet banyorire asara enene magega y'omorero gosamba chiduka goetania emerongo etato koreng'ana na omonyakerogo bw'echiro eyio Collins Langat omorero oyio nigo ochakerete eduka eyemo na koranda ase chiduka chinde. Abamenyi be chinsemo echio bemurunganeirie egari ya amache ye county ase okwerindoria goika ase abwo kobakonya. Vitu vyangu vimeweza kuchomeka zaidi ya recognition na hata hatujui tutaanzia wapi. Saizi hatujui, hata hatujui tupeleke wapi vitu kwa sababu hatuna store, hatuna mahali popote. Tunaomba tu usaidizi, tusaidiwe. Tukabomoa the next shop na tukaanza kurescue ama kutoa vitu ndani. Tulitoa vitu kwa maduka karibu 17. Lakini kwa jumla zile maduka ziliweza kuchomeka kwa siku ya leo ni more than 30 ama karibu 32. The gas ndio iliweza kulipuka. So hakuna injury yoyote yenye iliweza kutokea kwa hapa kwa sababu gas ilipolipuka, gas ikaenda juu na ikarudi chini. Hiyo gari vile ilifika hapa tena haikuwa na maji. Number 2, hizo nini machine zao ya kufungua hizo pipes. Zingine hazikuwa na nini ya kufungia na nini ya kufunga. Tunahitaji ya kwamba tununue gari ingine alafu iende kwa sub county. Kwa sub counties kwa sababu tuko na sub counties 5. Okoborigwa kwarure gochia ase abanto baria banywomaine gotiga chisegi chi'egenka na korigia obokonyi korwa ase ababwatani ao ao chingaki babwate omochando ase enywomo yabo. Oko nokoborigwa gose okoboria kwarwegwa amo nomosasiroti omonene bw'ekanisa ya Saint Monica Kitengela chingaki chi'okobwatania abanchani ao ao abwo barenge kobwatanigwa ase enyangi y'oboamo. Kwako, kwa jina la Baba, kwa Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Those who are afraid of ma- of getting married, don't get afraid. Marriage is sweet. It's not a fight. It's just some when you get your soulmate, that's all about it. You are going to enjoy it and you are going to love it. Uh, it is very fruitful to wed in church and encourage every young person, every young person, uh, yeah, to, to, to take note and uh, wed in church. Tukienda kwa hii njia ya kwamba eh, wahubiriwe hata hizi ndoa ambazo wamefunga siku ya leo ziwe ni kielelezo kwao ya kwamba inawezekana licha ya changamoto, wasije wakakosa matumaini. Omwanche omorigereria nase oroboti oruo rokorete ira ase omaete ng'a chingaki echi iga abasae abange bagoteba ng'a enywomo nembe, enywomo neya abanto baria abariri naende igo bayeoboete. Korende mbare iga agwo bakorire emiaka ishirini, bakorire emiaka nonya na emerongo etato ase enywomo, abwo bono naende barenge koyechengera. Igo omwanche omorigereria, baria moboete chinywomo igo mokong'ainwa chinywomo nchire nobo nera yaye. Nakire mbuya mono. Ase okoyarigereria goika omoerio, naende tobwatie ase amang'ana ense eyemo ya bono moragoba, erieta riane nerinamora.